Hey, ciao ensemen, io sun eba gist veda d'emprender da crenturn cun quella drona co, che è navot uschè simpel, dovra in po in exercezi. Ma sco emprem dits dis olimpics d'enviern. Quels èn ussa irs bun dus emdas e van anc enfin duman dumengia. In 15 differents sports a 102 disciplinas ein ils atlets semiserai. E la Svizra ha dau gas. Ei ha dau tschun medaglias dad aur, sis d'argient a quater da bronz. Quei fa 15 medaglias. Als Giugs olimpics d'unviern avon quater onns havevi dau in total 11 medaglias. Ad igl atlet che ha gudignau las pli biaras medaglias als Giugs olimpics d'unviern ha il biatlet norvegies Ole Einar Björndalen. Quei cun total 13 medaglias, otg da quellas dad aur. Fun fact, el ha schizun in bus cun agen center da fitness. Er ils nos stars da sport han entschet pitschen ed han l'emprema neda stui emprender a far lur sport. Er nox ischans tras or ved emprender. Seia quei culs nos ils, udeida, ma er entras tucirar in chosas survegnin nox informaziuns. E quellas van direct al nos tscharvi. E tot tenor tign el andamaint ella ni ebe er betg. Savens ün pretendia chi uffants emprenden picciuns chi creschias. Studis muossen chi quei seia betg uscheia. Uffants e creschias emprenden madem. Ma oter. Sch'in pop nescha, lu san ins cumparegliar siu tscharvi cun ina harddisk. Sco quella sto il tscharvi vegnir emplenius. Il tscharvi pren si tut las informaziuns entras la gnarva a fa ina selecziun da quei ch'ei impurtont e meins impurtont. Aschia sedattan colligiaziuns las sinapsas. Lein far in exempel. Sch'ins sto en ina platta caulda e sebrigia, lu ei quei in'informaziun ualti intensiva. Il tscharvi emprenda da buc pli tuccar en plattas cauldas. Tot tenor con intensivas che las informaziuns ein e con savens ch'ellas serepetan, vegnan las sinapsas pli fermas a nus emprendin. Sco affon emprendin nus fetg intuitiv, vul dir senza che nus sefigein en che nus emprendin. Seigi quei cun discuorer, ni cun far termagls, ni eba cun tuccar en plattas cauldas. Affons mettan buc en damonda aschi fetg quei ch'els fan ed ei negin sforz per els. Els fan semplamein in pass suenter l'auter. Sco persuna carschida ei quei denton auter. Cunquei ch'ins ei gia ius a scola da mosters d'emprender san ins esser sursigli certs pass. Carschi han denton savens il problem ch'i drovan in motiv per emprender tgi niev. A sch'els ein buc aschi motivai, lu vai buc aschi tgunsch d'emprender. Per me ei oz a mincha cas betg veda la motivaziun, ma far ec che la drona dovra schon anche un po temp. Ma tigl emprender seia quei ussa cun in nov lungatg sunar in instrument, perfecziunar in sport, ni eba manar uscheia ina drona, vogl eba precis per dar peda ed i va betg per la vegliadetgna. E peda han ils uffants pil solit da plecits carschias, perquei chi sezs lavuran savens dasperas. Il tscharvi ei sco ina muscla. A quella eisi da trenar sch'ins vul restar fits. Per exempel cun emprender in lungatg. Cun repeter ils plaids ed adina puspei discuorer il lungatg vegnan las colligiaziuns el tscharvi, pia las sinapsas, stabilisadas. Cu ins vegn pli vegls han ins savens in muster co ins fa caussas. Quei sa esser bien, mo sa era star enta peis. Sch'ins ha per exempel empriu da leger e scriver romontsch e vul emprender in total auter lungatg sco chines, lu san ins zwar co ins emprenda in lungatg, mo la moda da scriver ei tut in'autra. Aschia emprenda il tscharvi da duvrar simbols enstagl da nos bustabs. Ed aschia tegnin nus es il trot nies tscharvi. Restainsa gist ils lungatgs. Mesemda passada è eba sto il di internaziunal dil lungatg mamma, scu tar me ossa rumantsch. E quel de vo precis far attent sen de quels lungatgs ch'in ple paca glioc discorra. Savevas ti dat sei entir mond radund 6000 lungatgs? Da quels duessen tenor ils experts però bunamain la mesadad, damai 3000, svanir dil tuttafatg sin la fin dil tschentaner. Quei fiss gia mec da crass. Linguas as sviluppan adüna. Uschè svaneschan eir tschertas linguas, sco per exaimpel il latin. Our da quel ho que do linguas sco rumantsch, frances u talian. Que es dimena ün process tuot normal. Quei che chi fa però pissers es quant svelt cha las linguas svaneschan. Il motiv es cha nus essans pü collios ün cun l'oter tres nouvas tecnologias, sco per exaimpel l'internet. ma er cun fer insembel affers. Uschè vegnan linguas che bgers drovan, sco per exaimpel l'inglais, discurria pü suvenz e stumplan uschè da la vart las linguas minoritaras. Ma important è chi mintgin discorra anavant il sis lungatg mamma e dat er uschea anavant el. Perche chi uschea vegn betg angal il lungatg do anavant, ma bagn er nossa cultura. Dus Rumantschs èn er Luca ed Emma. Els dus combineschan gugent animals e professiuns. Saja quai l'astronauta koala, strut ballapeist ni la schemgia pilot. Ma adegna funcziuneschan quellas combinaziuns betg uschè bain e Luca ed Emma han da salvar la situaziun. Las aventuras dad els dus savez revurdar sen rtr.ch/uffants. Ed ossa China, là datti ina nova attracziun pils turists. Ei ha num tre en Scalfins, a lu eis la pun pendenta da veider. Cun bunamein miez kilometer eisi la pli liunga pun pendenta en quella fuorma. Ed val è ualti lunsch giuden 208 meters alla profunditad. Nota tge per mintgin. I fa schon tema, i ei memia ault per mei. I è un'aventura, ins mira la profunditad ed igl è bi. Biars chinès han uss peda da visitar la Pun, la gronda part dad els a vacanzas. Tenor lur calender eisi da niev. Il 16 da fevrer festiveschan els la midada digl onn. Agl onn niev vegn mintgamai fatg beinvegni cun in sault da dracs. Ad ella pun pendenta regorda in tec vid in drac che se stenda sulla val, in drac da veider. A per che la pun tegni astgan maximal 500 turists esser el medem mument sin ella. Hai, quella punt balluccava schon anc detg, betg? E schon brutal quant ota chi ch'ella era. Salo na voce rischess da sur el or. A mincha cas sgular cun la drona sur el or. Gliez fiss franc legher, ma na vot uschè simpel. Ma gl'emprem sto ina da nicra freida con quella drona co. Però mia drona è na vot encunter quei chi vegn ossa. In transport da lenna. Allu, paren che curios? Bo? Lu forza tal proxim maletg. Exact. Quel helicopter cheu ei bia memia pigns per esser in ver. Oz essan nus in viseta tiel Paul Eicher dal club d'aviuns da model Realta. Cheu en siu luvratori eis el grad vid siu pli niev model, in che sgola aunc exact ascheia ell'Engiadina. Tochen nus ha el luvrau sia tonturas, a finiu eis el aunc ditg buc. Ha, ina gronda lavur per saver sgular. Ja, jetzt bei mir ist Faszination Flüge. Wenn ich sage 100% vom ganzen Modellbau, ist das Flügen vielleicht 40%. 60% ist bei mir das Bauen. Sch'el Paul tschontscha da baghiar, manegia el construir tocca che dat gnanc. Quei sez, quei cockpit ni per exempel quei sbof. Tot caussas che dat buc da cumprar sco model. Mo caussas ch'ein exact aschia vid il helicopter. A siu model ei perfinius cul semegl el grond dal tuttafatg. Das sind einfach vom echten Helikopter, die nehme ich einmal zum Internet aus. Schauen, wie sieht der drin. Aha. Wenn wir hier ein Foto haben, dann auch schaue ich hier die Kleber. Ah, die müssen auf diese Höhe hier. Hier die Schrifthöhe ist so hoch wie hier. Dann auch die Strebungen, dass die am rechten Ort rauf können. Oder auch hier hinten, die Turbine, schaue ich, aha, die hat hier noch einen schwarzen Anlasser, also muss der auch noch drauf. Wenn ich jetzt hergehe und weiss, den Tank habe ich selber gemacht, den Tank, die Stäbchen, da ist schon ein gewisser Stolz dabei und sage, ah, ist halt schön. A lu, qui ei finalmein finiu, vegn el sgol. Lu van varga tschien uras da lavur ell'aria ad in sbagl a tut e rut. Peia eisi impurtont da saver sgular. El Paul fa quei schon bunamein 40 onns. In quei temps ha el giu in per helicopters che dai giu a ruts. Oz senza emprender, senza rumper. Il helicopter da git ha in program da trenar. Lau senza encurrir tut. Tgei helicopter ch'ins less, a perfin nua ch'ins less sgular cun quel. Funcziunescha gliez gnanc aschi mal, senza entscheiver cun in pign. Lu drovi bia trenament, tochen sa sgular cun aschi in grond. Also der ist nicht riesig. Geht's noch grösser? Ja, ja. Ja, also im Keller unten habe ich noch grössere, der ist sicher doppelt so groß wie der. Der hat einen Rotordurchmesser von 1,68. Im Keller unten habe ich einen gleichen, auch anders gespritzt, der hat 2,30 Meter. Cefras sco ina sissantotg ni dus e 30 gidan pauc. Quei biestg lein nus uss veser. Mo sco emprem ina surpresa. Giu cheu spetga nus in veritabel scazi, ina stanza plein helicopters da model. Ed in da ses helicopters preferi mein nus oz a mirar. Sgular astga el denton buca cheu, gliez fuss bia memia malsegir. Siu tschaffen vein se denton tuttina vuliu sentir cun ina pintga surpresa. Meinst du, kann ich mit dem abfliegen? Ja, das werden wir jetzt sehen. Hebst du auf die Hand? Das soll ich auf die Hand heben? Ja, dann probieren wir es mal. Ne? Ja, ich kenne die Steuerung zu wenig gut, aber es macht Spass, so etwas, ja. Ma perché vei che or uschè simpelet? Sche vus oters vez ussa che po gost da veser da quels helicopters ed aviuns en acziun, allura savez egr duman dumengia a Chazzas en la sala polivalenta da las 10 enfin las 5. Ah! Sco funcziunescha il bel Oha! Che, che sto il falò battun? Ups! Faschai gartegier! Ciao zusammen!